Kan run thok si mai ding i maw? Kan run thok si ding i, tunai khalah media dangdang khalah kan rak hmu cio ding ka rak zum hai i, ziangmi thu si ti le tu kanmah Falam peng sung, hrinhnam Pathian pekmi hrinhnam 12 sungte ah khin, tu hi pawlkom dangdang in kan ṭhek darh ciamco i, cumi tlunah CDF Hualngo tiin pawlkom khal dinsuah a si i, a hlan ihsin malte ṭong thiam lonak le ṭong mawi lonak tete ruangah a din tir ihsin, himi ruangah unau Hualngo pawl seh anih in himi CNO CNDF phatsan in, bansan in hmun anmah tein khuakhan le lairel an tum ve tikah, cumi hnu caan rei lo ah ṭuanvo neitu in CNO CNDF lam in ngaidam dil in, ngaithiam dil in, ruahkhawmnak le remrelnak rak nei in, ton rero i biak rero rak si nain, khati tun sun tu ni tiang rualremnak tuah suak thei loin khat le khat buainak hi sosang vivo, sosang vivo i khati khan tu ni ah kan peng sungah mah le mah hrem awknak le mah le mah thah cimihnak tiang khal a rak thleng suak vivo nak a si timi te kha hmaisa in sim kan duhmi sehla kan thei cia mi si ko nain kan theih kau sinsin i kan hngilh lonak ding hrangah a si. Tu hi online ah ṭhehdarmi kan rak hmu cio ko ding i, CNDF Hualngo in kanmah CNO CNDF ralkap pahnih an hrem nak thu thawn malte simphuannak kan rak nei ding i, himi thu hi tu hi media dangdang khalah tarlang a rak si rero zo bangtukin kan rak siar i kan rak hmu ko ding. A hmu hrih lo tu tla kan rak um ko ding. Himi ngan a si hlan te, tarlang a si hlan kha tu ni sun ni lam kan rak thei zomi a si. Mi tu sim bangin kan caan dangdang thawn kan simphuan thei lonak ruangah a si. Riahsia um ngaingai. Mah peng sung, Falam peng sung um niang no mi rori, mah le mah rori hiti tlukin kan hrem awk i, hrem men kha tawk loin ti, vuak le vel cu, ral le ral cu ti, ral le ral cu ti aw sehla tu cu lawlaw seh cu kan ral aw phot kha si. Ral le ral cu ziang an ti pei, thah awk ding tla cu a rak si ko. Asinain kanmah lam in ti, CNO CNDF lam in ti lomi, ngaithiammi voi ziangzat saw ṭong nem in le awka nem tein, thindai tein le hnuai ah tangdor cu in rualremnak tuah rero a si. A rak si nain ni khat lam CNDF Hualngo pawl cun CNA rinsan in, CNA hngauhsan tahratin ralṭhatnak an rak hmang riangri i, cule an kaihmi CNA, CNF hriamhrei pawl rinsan in mi ukbe an tum i, mi hrem an tum i, mi vuak le vel le thah an tum reromi pawl hi poi nasa. Ral le ral cu mi tu sim bangin thah awk thei cu kan si. Asinain thah awk loin tuisun tu ni tiang a rem thei bikin, khawng aw thei lo ding bikin maw, siatsuah aw lo thei bikin CNO CNDF cun pa can ai in ti, pa ai aw dinhmun in dingin tusun tu ni tiang a hlan tiang ihsin hna ṭuan rero a rak si. Cumi pawl kha khatlam pawl in theithiam loin CNA, CNDF rinsan le hngauhsan tahratin peng sung i ummi phunpi pawlkompi sawn kha do riangri in le ral ah can riangri in tuisun tu ni tiang hmai an nawt reromi pawl kan rak hmuh suakmi a si. Cumi sungah tu hi a rah suak kan rak hmuhmi cu mi tu hmaisa sim zo bangin CNDF Hualngo pawl in CNA, kanmah CNO, CNDF ralkap pahnih rualva inn i um lai an rak kaih i, cutiin anmah i zungpi ah anmah i hmunhma hruai in hremnak nasa zet an pek ti thu kan rak theimi a si. Himi ah hremnak pek hi peng sung lala si in le mah le mah si in zawnruahnak si tetiat hman nei loin ziangha an tuah bet ti si le meisa an rak khang bet. Khuitawk in an rak khang bet ti si le himi an phei, an cawn tang kha maw, himi an taksa mawinak bik, hi taksa tit ṭhatnak bik kha an run khang ih khatin nasa zetin hliam tuar in le tu hi tuamhlawm rero lai a si timi kan rak theimi a si. A poi tuk, a poi tuk ti lo cu sim ding dang kan rak nei lo, rel thei dan tla kan rak nei cuang lo ih a poi nasa a si. Cu lawng tawk loin tu hi a rualpa hi sizung ah tuamhlawm in thi le nun ding thei loin besia zetin le ruahsan ding um lo tlukin zohkhen rero le tuamhlawm lai a si ti tla hi kan rak theimi a si. Poi nasa mah peng sungah mah mi le sa rori le thisen zompi rori hi tlukin kan hrem awk ih, hi tlukin kan vuah vel awk ih, hi tlukin a har zetmi hremnak kan pek awk ciamcomi pawl hi hmailam ah ziang kan cang peh, kan cang vivo lai ding ti le hmailam ah ziang dinhmun kan thleng ding ti hi vun ruah ahhin kan Lairam, kan Chinram cu sim hrih lo, kan Falam peng cu a pit remrem hrih ih riahsiat umza ngaingai a si. A san cu himi CB pawl an cak lo a si ahcun hitin kan tuar vivo ding ti hi za ahcun 95 cu hmuh feng ding a rak um. Himi CB pawl a cak lo ih CB pawl in tangdor hnuaidor in an cuh bet vivo si le CNA in ziang tlukin in hrem ding. CNA tlunlam ih CNA pawl ih thupeknak in ziang tlukin harsatnak kan tuar hrih ding ih ziang tlukin ha ning natza, mittlak, riahsia ninghan in kan rak um hrih ding ti hi ruahsan tikah, vun ruah vivo tikah thin hi a na ngaingai ih a poi tuk ti lo cu sim ding dang um lo si. Curuangah himi tu kan Falam peng sungte, hitiatte sung ih mah le mah hrinhnam khat le khat rori hiti tluk ih kan hrem awkmi le kan vuah vel aw ciamcomi pawl hi vun thlir sal sehla mitthli tlak lo cu theih lo si, riahsia lo cu theih lo si, thinna lo khal theih lo si, ninghang lo theih lo si. Tuihni ah hriamhrei le meithal hmang tahratin mi uk peh tumin mah peng lala, hruaitu mah peng sung ih ummi mah mi le sa lala kan thah aw tum rero le kan hrem awk rero mi pawl hi kanmah pawlkom ah a rak thleng lo hmanah kan tesinfa na bulpak, ka bulpak ah a rak thleng ngeingei lai ding si timi te kha tuih hremnak a petu CNDF, ai, sorry, CDF maw, CDF Hualngo pawl nan thei dingah a poimawh ngaingai, theih a tlak si. Ziangahtile citu rah seng timi hi a um, citu rah seng timi a um ruangah tuih na tuah vekin na tuar sal tikah a har fualfo ding ih a kha fualfo lai ding a si timi te kha kan thei hngilh lo ding a thupi ngaingai. Hi tlukin kan hrem, kan vuah, kan vel awk le rawl lo ih kan ret a si maw? Lo le ti lo ih kan ret a si maw? Lo le kanmah ih kan retmi, kan tuahmi thawngte ah kan thlak awk a si maw? Ahcun a mawi tawk si, a phu tawk si. Ziangahtile Kawl ralhrang do tlangmi kan si ko. Kan domi cu ral pakhat a si komi si. Ral pakhat do tlangmi sung ihsin hi tlukin mah le mah kan hrem awk men kha tawk loin meisa tiang khang awk in kan ur khang ciamco hi misa minung sa ei maw kan duh? Mah mi le sa titsa ei maw kan duh? Hrem awk cu a tawk lo maw? Hremnak pek cu a tawk ko lo sawm, na ral a va si hmanah. Nan kaih tikah lah surrender na an lo pek tengteng ko ding. Surrender an lo pek hnu ih hi tlukin meisa khang bet nan si hrih ahcun a poi tuk ding si. Curuangah himi kan ralkap pahnih, CNO, CNDF ralkap pahnih tuarnak pawl hi vun ruatsak uhla tio. Hinah thlirtu pawl in ziang tlukin an na ding. Tu zuk ih kan rak hmuh mi pawl kha kan hmu ko maw? Tu himi ṭheh le tla kan update leh ding ih, himi tu ka live mi tangah nan rut zo a si le kan hmu ko ding. Tu hi pakhat hi kan thei cia bangin sizung ah tuamhlawm rero a si, a thi ding maw, a dam suak ding, a dam khuasuak ding si le cu lungawi za tak a si ding ih Pathian thangṭhat ding a si. A dam khuasuak lo pang ih a thih pang a si ahcun CDF Hualngo pawl ih CNA rinsan in, CNDF rinsan tahratin nan ngamsangmi, nan ralṭhat awtermi le nan puarthau, nan hngalhngawngmi pawl hi leh hnuah nanmah par ih lo le na te le fa, na tu le par ih a rak thleng tikah a na tuk lai ding a si timi te kha vun cah kan rak duh a si. Ziangahtile zumtu kan si, zum lotu men kan si lo, Pathian nung theitu kan si ih, a nungmi Pathian biatu khal kan rak si ruangah meisa tiangtiang ih khang awk kha cu kei cun Pathian nung thei lo mi pawl ih hnaṭuan le tuah dan a si ti hin ka vun ruat. Satan ih tukforhnak maw, Satan ih hnaṭuan, Satan ih tawkhroknak ihsin ṭuan suakmi le tuah suakmi pawl nan si ti hin kei cun ka rak hmu suak a si. Ziangahtile tu himi ral, himi kan ram buai hnuah khatlam le khatlam ral awknak an kai awk tikah tu Kawl hrang lo, Kawl ralkap lo, meisakhang an hmang lo, Kawl ralhrang lo, mah ral kaih tahrat ih meisa in khang ciamco, nung le thi thei loin meisa in ur awk ciamco hi Kawl ralhrang lo um lo. Curuangah tu ih nan tuahmi CNDF nan Hualngo pawl ih nan tuahmi, CDF Hualngo pawl ih nan tuah ṭuanmi, nan tuah suakmi pawl, Kawl ralhrang pawl thawn danglamnak zianghman kan nei lo si ti hi nan thinlung sungah rak um seh. Thei hai uh, cing hai uh. Ralhrang do kan si nawn lo. Mah le mah do nan si, mah le mah meisa ur ih khang awk nan si, minung sa ei duh pawl nan si timi kha a lang fiang. Ziang ruangah maw meisa kan khang awknak san? Minung sa ei ci pawl maw nan si? Minung sa ei mi sung ihsin run suak maw nan si? Mikei cun minung sa cu ei famteh. Cule pawpi le sakei dangdang pawl cun minung sa cu ei men thei. Saphai vek cun, saphai pawl tla cun minung an dolh ko. Annih cu ramsa an si maw? Ramsa rannung an si. Nannih cu minung nan si ve. Pathian ih kut neh sersiammi milai thawthawt mi nan rak si ve ih, cule nu le pa pawl in faduat ten cawmdawlmi ih ṭhanglianmi minung nan si ve, milai kan rak si ve, mihring kan rak si ve nain ziang mah le mah mihring rori meisa ih ur tiangtiang ih kan hremnak kan pek awkmi pawl hi vun ruah sal uhla kan ti palh ding so kha. Tusun tu ni ah CNO CNF in tisualmi tampi um ko ding. Asinain meisa khang in hremnak pekmi zohman a um hrih lo ding. Cucu za ah za amah ka khan ngam si. Tu dai pete a pawlkom hi pengpi sungah hrinnam hitiatte pakhat in pengpi sung ih pawlkom pakhat sung ta hnaṭuanmi pawl hremnak kan pek awk dan hi vun ruah sal uhla. Nanmah in nan in kap ruangah si nin ti ding. Nanmah in buainak nan thawk, nanmah in kap hmaisa ti cun comment-nak ah maw, nan ruahnak khalah a um ko ding, a um men ding. Asinain himi a thawknak buainak a thawktu taktak cu zo si, nan rinsanmi CNA, CNF pawl ih citu rah, meisa muahmi, alhpuakmi men si. CNA, CNDF pin hmaisa khi a liamcia thla lamah ka run sim zo ih, nanmah mi le sa a duh lomi, nanmah a minung tit le sa a duhdawt taktak lomi CNA pawl ih lemsiatnak le bumkual reronak ih fehkawi rero fang kan rak si timi te kha kan thei ding a thupi ngaingai. Thei tlang uhsi. CDF Hualngo, Hualngo ram pawl in, Hualngo sung ih um pawl in, tu kan an duhdawtmi cu Mizoram le kan Falam ram pehtlaihnak lilawnpi lamzin pakhat lawng duhdawt le hahiau in tuihsun tu ni ah nan tawtawk rero ih nan thinlung a merh kawi rero ih vavai dingin nan thluak a linglet rero mi pawl kha kan fim harh lo, nan fim harh lo a si ahcun tu hnu ah cu sir-awk caan cu minung cu a um leh tengteng ding so kho. District pakhat in, ziang a ti pei, peng pakhat in rak ding tum khal uh sila. A hlat lai ding, a rei lai ding, ngah hmanah. Tunia na peng sung ih um ciami pawlkom a cak theinak dingah, pawlkom a feh tluang theinak dingah, siatsuah lo tein an ṭuan dan vek tein ṭuan ve ko hai seh timi lungput le nan ṭuanmi khal a ṭha thei bikin miphun hrang nan ṭuan a si ahcun, ram le miphun hrang nunnak thapi hna nan ṭuan ding a si ahcun, ṭuan ko uh, upat kan lo upat thluh. Amah lawngte tu CNA vekin, CNA pawl ih a hlan vek ih mi hringhro ih sumpai dil in mi thah cimit tumin mi an kap that rero mi vekin hna ṭuan pehzul hlah uh. Hi vekin kan pehzul vivo a si le cu, tuihsun tu ni ah hi Falam peng sung khalah sia an kap that timi kha pahnihnak ah ka run nganmi nan hmu ding. Ka rel suak hrih lo ruangah a si. A hlanah CNO, CNF in sia an kap e, Saṭawm khua ah sia an that, sia an kap an ti rero. Khami kha bom kammi ih an palpuak ngahmi a si. Cumi kha inn neitute an hawl ih an tong aw thiam lo, Lai khuate ti fam cu tong thiam loin settuai hawl rero an tong thei loin, curuangah a sa tla a thu pang kei, a siat pang thei ti ruang ih an rem ngahmi le a sa an sat canmi si. Cucu tuah bang hai lo sehla, sia cu khati tan men sehla, a zup ral thlo ding ih, a thu ṭheh ding ih, ei thei loin a hlo thlo ding si. Inntek pawl hrang khal ṭhathnem lo, zo hrang khal a ṭhathnem lo. Tu cun CNA, CNF in Falam ram sung ih sia nan kahmi hi nan rawp tuk ruangah maw cu ka thei lo. Nan rawp tuk a si le, nan pu le hi, Pu Zing Cung le USA um ko hi. Dawla an nei ko kha. Vaurawng pawl, Chinlung Media pawl, a dangdang pawlkom pawl. Nule, hi zumnak lam thawn pawlkom puipi tla nan rak nei ko kha, hming cu sal ciamco lo sehla ṭha ding ih. Cumi ah kan rawp tuk a si, sia pakhat in rak thah sak uh ti hai uhla ziang. An lo pek ko lo ding sawm. Ziangah mi khua le ram, mi peng le sung ih rannung um menmen ziang thei lo, CNA ti khal an thei lo, CNO ti khal an thei lo, CNDF ti khal a thei lo mi rannung sia cu nan kap that ih. CNA, CNF sungṭuan pawl. Mi tu hmaisa kan nungkar ah tla ka run sim zo ih, mah tonak maw, mah tonak hman phiat fai thei lo. Asilole, mah coka hman thianfai thei lo, mi coka ah thianfai tum ciamco. Mah ih rawl einak pakan te khal kholh thei lo. Kholh fai duh lo, mi pakan kholh cia ih hmang ih rawl ei duh pawl. Ruah cu so kho maw, ruah cu so kho. Tu hi nan miuh lakmi pawl, miuh nan tingmi pawl vun siar kut bil ciamco hnik uhla, zianghmuah si bil ding a um. Cucu Chin ram sungah ral pawlkom bik kan si, Chin Army kan si, nan ti aw hnehhneh ih tusun tu ni tiang nan puarthau em em bet lai. Nan tappi a simi, nan coka a simi, nan Hakha pi tla thianfai uhla, vok le ar, ui le ar, um lomi Thlantlang te tla kha thianfai uhla. Cule mi ram khalah thianfai vivo, hna ṭuan vivo uhla, a mawi tawk lo ding sawm. Mah ih tonak, mah tanta ih mi tonak cu ciamco lawng si loin mah coka ah thianfai duh lo. Mi rawl suan ciami, mi rawl hun ciami ei lawng tum. Mi pakan kholh ciami lawng thianfai ciami lawng hmang ih rawl ei tum. A mawi tawk nan lo. Nan dinhmun, nan kum tar thawn le tui nan ṭuan suahmi thawn zianghman hmuhsuak ding le rinsan ding kan hmu lo. Hmu bet ding khal um ding ka rak zum cuang lo. Tui Falam peng sung ih sia nan thahmi hi ziang hrangah, zo khuitawk ih kem hrangah maw, kanmah Falam peng sung ih nan kingsawknak, kek nan retnak pawl hrangah nan zemnak dingah maw, nan ṭhen ṭhek ih khati khan sia kan thah a si ti khan ket dangdang ih umtu pawl nan cawmnak ding hrangah maw nan thah? Ziang hrangah si sia nan kap? Aw, tu hi nan tuah a hlan ih nan ṭong suakmi pawl, a hlan ih mi nan ti reromi pawl, a hlan ih nan citurah seng, nan citurah pawl kha tu hi nan seng thok rero zo. Tu tla hi CNO, CNDF Hualngo pawl in CNO, CNDF Falam mi le sa lala, mah ram sung lala ummi a tit le sa tiang meisa in an urkhang rero mi pawl hi le CNA pawl in Falam peng sungah sia in CNA, CNF, Hualngo CNDA, CDF, CNO, CNDF ti khal a thei lomi sia khal nan kap that ih nunnak a liam phah. Sia cu nanmah hnai hnok tuk maw si? Sia cun Hakha pi ra siatsuah maw si? Maw nan Hakha peng ih, Hakha khualipi ih ralkap kem a siatsuah tum ruangah saw sia cun kap that ih. Nan Hakha mi usung ih Thlantlang vok le ar, ui le ar um lomi ramah sia cu pal a tum ruangah maw sia cun kap that ih Falam peng sung ih ta, Falam ram sung ta sia cu ziangah maw? Nan rawp tuk ih sa nan hai tuk si le cu hi nan pu le run sim aw law, khawl lo li aw law. Tuihsun tuni tiang Falam donak ding hrangah sumpai nasa tak an khawl kha. Sin do cimitnak dingah sumpai an rak khawl ciamco ih let net tla ṭha ṭha an rak lei ciamco kha. Nan rawp tuk si le cumi hrangah sumpai malte tal ṭhen dil aw law. An lo pe ko ding, an lo lei ko ding, an lo thahsak ko ding. Sia tiangtiang in nunnak a thap. Lawng tawk loin minung tiangtiang in meisa khang in kan tuar. Ralhrang pawl ih hnaṭuannak bak lo hi vek tuarnak a um lo ding timi te kha tuni ah CDF Hualngo pawl in le sung a tlun in thupektu CNA, CNF ṭuanvo neitu pawl nan parah mipi in Falam, mipi in kan lungdirem lonak, kan thinnatnak pawl kan phuangsuaknak a si. Thinna um taktak si timi te kha run sim not lo leu sehla kan thin a dainak ding hrangah riahsia um taktak. Ralhrang donak dingah nan ti ih sumpai nan khawl aw ciamco ih sumpai nan pek aw ciamco ih a kawhhran in a phoih sin a pawlkom phunphun le a ziangtin kim in, nubu ta, bupi ta, mino ta, kawhhran ih ṭhenhra ṭhenkhat ta rori nan pek romi nan 12 million kha teh nan sia thahnak a hmang aw la, nan rawp tuk le cumi tla sumpai rak dil sal aw la, khuitawk sin ei ek cem thluh. Mah sung tla lo, mah sung lala, mah sung ṭuan tlang ih lala, mipi ih sumpai thawhkhawmmi, harsa zet ih an burkhawm reromi le an khawlkhawm reromi 12 million dollar nan ei ek thluh le nan cemralter thluh tla hi ningzakza saw, nanmah le nanmah rinsan awk tlak nan um le um lo kha himi ah khan a langsuak ko lo saw. Himi hi ka ausuak dah lo men si. Nanmah le nanmah rinsan tlak nan si maw si lo? Nan sumpai nan tuah ṭuannak ah lang vivo. Sumpai fan a hawlsaktu pawl ihsin thawk, supporter zaten a tum ihsin te bik tiang nan karlak sungah rinsan tlak in hna an ṭuan maw timi te kha theih tlang aw la. Dollar hi zat liang luang hloral thei pawlkom pakhat cu aya ningzakza lo sawm. Cu zo in saw lo rinsan thei ding, zo in saw Chin rampi hruaitu dingah upatnak lo pe thei ding. Cucu CNA, CNA pawl ih an tinlonak ti si loin an phakarnak le an eiruknak hi a rah suak vivo timi kha mipi in a tum bik ihsin a te bik tiang rak thei hai uh, thei cio uh si. A hlan ihsin kan nauhak te lai, kan kum 5 tleirawl kum 8 hrawng ihsin tapung timi kan rak theimi CNA pawl kha tuini tiang a danglam lo. Tuini tiang a thleng awknak um hrih lo. Ziangah kan khua ah kan khuabawipa an kai ih khualeng ah an ret ih an hruai ih nan khuabawipa a nung maw, a dam suak maw nan duh, a thi sawn nan duh, a dam sawn nan duh sile inn khat 2000 a ti. Khimi lai ah inn khat 2000 hi thil ol ai si lo, kan nauhak lai maw? Inn khat 2000 cu kan nu le kan pa kan ih nufa rual kan fa unau kan tam ve phei tla cun mi ta cawi dingin lu khuat bo si kan va, kan tlan ciamco ka nu le ka pa pawl. An ning a hang ih an riahsia zet dah a si. Kan Falam peng sungah, kan ram sungah, kan khua kan ram sungah tapung ti kan ṭih zetmi, ralkap hman ih kan ṭih sawnmi sawn an si. Tuni tiangah nan tuah ṭuanmi le a rah suakmi pawl hi tuni tiang danglamnak kan hmu lo timi te kha ka sen ihsin ka tar tiang ka hngilh lo dingmi pawl si. Tu hi CNA, CNF hi ka khuk ṭhi a si. Cule cu ka kum dan nan thei cih mai ding. Tapung ti kan thei dahmi maw, ralkap a, khi Kawl ralkap pawl a thleng ai in CNA, CNDF ralkap a thleng ding kan ṭih sawnmi pawl kha tuihsun tuni ah nan ṭial kha danglam hrih lo. Nan khala tla danglam hrih lo. Cumi lai ih sumpai eiruk ih mi hringhro ih sumpai rak lak duhtu, rak lak ṭheutu kan Falam peng sung ih hna a ṭuantu maw? Cumi kha mi a au ruangah, mi a ṭong ruangah ka ṭong suak ve men a si lo so kha maw? Kanmah ih kan thei reromi le kan tep reromi le kan pal reromi, kan tuar reromi pawl a si. Tuihsun tuni ah nan rah, nan citu rah suah, nan ṭuan suahmi pawl kha tu kha nan hruaitu ihsin thawk, nan supporter zapi ihsin thawk, ziangmi si, 12 billion hlo mai si kha. Ei ruk pawl, ei ektu pawl, fifir pawl. Cucu tu hi CNA, CNF ṭanpitu pawl khal in rak thei hai uh. A ngaitu, tu a ngai lai dingmi pawl seh, tu a ngaitu pawl khal in kan rak thei ding a thupi ngaingai. Kan sentet lai ihsin mi hringhro ih khuabawi hringhro tahrat ih sumpai ei ṭheutu, kan Lai ralkap kan si, nanmah humhimtu kan si ti Kawl ralhrang ai in an thleng ding kan ṭih sawnmi tuni ah CNA, CNF pawl khal in kan Falam ram sung hna an ṭuan reromi le tuihsun tuni tiang an ṭuah suahmi, a rah suahmi pawl sumpai 12 billion hloter in, va vaiter in, khuitawk thleng khal thei loin hna an ṭuan thiam so kha. Cumi thluak ai ih ṭihnung sawn khuitawk so um nawn hrih ding. Cule CNDF, sorry, CNDF ralkap pahnih hremnak pek lawng tawk loin meisa khang tiang tuar ih hremnak a petu CDF Hualngo pawl khal in nan thei ding a thupi ngaingai. Kawl ralhrang lo bak meisa khang in mi that ciamco le biaknak dang maw, zumtu a si lomi biaknak dang pawl lo meisa khang ih mi hrem aw ciamco um lo ding so kha. India ram ah 2018 lai ah zumtu pawl cu meisa nasa tak an rak khang dah kha, Orissa. Kan rak thei ko ding. Buddhist pawl biaknak dang hin, khuavang biak kan ti men ding, tlangpi in Pathian nung thei lo a si tikah. Cuvek pawl lo zumtu le zumtu meisa khang awk rero. Le tu Kawl ralhrang pawl lo ih meisa ih khang awk rero. Hmuh ding um lo so kha. Pawlkom dangdang tu kan hi dothlennak ah pawlkom tampi run suak ih pawlkom tampi khal in mah le ral ciar kaih tang, kaih tuarmi an rak nei cio ko. An kaih ngahmi khal tampi an rak nei cio. Asinain tu hi CNDF le Kawl ralhrang pawl vek loin, anmah vek in ti meisa khang ciamco an um ding ka zum lo. Nanmah lawng nan si ding. Kan Chin ram ah nanmah tu a thoknak lawng nan si ding. Himi hlanah CNA in an tuah dah cu a sit men thei nain kan thei ban lomi tla um men thei nain kan sim ciah lo ding. An tuah suak ngam ruangah tu hi an tuah vivo a si men thei ti cu rel ding a um. Zum ding khal a um, ruah ding a um. Cucu nan si tinak si lo. Nan si meisa khang nan hmang tinak si loin an tuah ṭheu ruangah le an tuah dahmi kha an ngamsang ruangah tu hi CNDF ralkap pahnih hremnak pek lawng tawk loin meisa khang in a nung ding maw, in dampi suak ding maw, a nunnak a cem mai ding ti hi ruahsan um lo zein tu hi tuamhlawm rero a si timi te kha kan tuarnak pawl, kan riahsiatnak pawl kha vun sim, vun rel kan rak duhmi a si. Tuni ah CNA pawl sia nan kap thanmi nan rawp tuk ruangah maw, nan rawp tuk ih leinak nan nei si lo si le kan lo bawm hai ding. Hitawkah kanmah CNO, CNF supporter pawl in hnenah bumnak dil in lo thahsak a ṭul tla le sia pakhat nunnak a liam fawn. Ram sungah kan ralkap pahnih in nasa zetin tuarnak an nei lawng si loin meisa khang in tu hi a cawn maw a phei bor kan ti, himi a phei titsa rori, saphar rori in an rak ret cu ti. Saphar a si lo nain minung titsa a si. Saphar an rawp tuk maw, sa an rawp tuk ruangah mi an kang, mi an ur kang that tum ih a sa ei dingah maw thei hlah. A si tla si men mah na sia tla an kap si ziangah an rawp tuk ruangah tla si thei. An ur kangmi sa ei thei hrih lo ruangah sia an kap that sal ih sia sa an ei duh tla si thei. Ka ṭong hi a na tuk maw? A dikmi le si fawn, a um mang le si fawn ti aw. Ka ṭong hi a na tuk maw cu ka thei lo. Minung tit le sa ei ṭha maw nan ruat ih, saphar maw nan ruat ih, saphar in phar ih, sapher in pher ih, rep in rep ih, maw, meisa tlunah rap cungah a rep tuah in ei nan duh maw? Sia sa rep saw ei nan duh? Ziangah minung tit cu nan khang ih, minung sa cu nan khang ih, sarep in tuah nan tum ih, sapher, sarap ei in ei nan duh hrih cu ti. Poi tak si. Nan duh le cu rannung dangdang tla thah ko sawn uh. Minung cu khang nawn hlah uh. Minung cu meisa in ur ding si si lo. Ziangahtile meisa ih ur ding taksa Pathian ih sersiammi si lo. Hell meilipi sungah kan tlak ding hmanah Pathian in siang loin Fapa Jesuh Khrih pek in rak tlensuahmi a si. Cucu damlai rori ah, hringnun rori ah meisa khang nan tuarter cu a na tuk si. Mah le mah tisa buak awngah, mah le mah tisa thawn cang sual ngah pang maw? A sami pakhat pakhat thawn kang sual hman hi taksa cu a satnak ih hrem awk cu a na tuk si. Hrem awk cu si lo maw? Mah le mah khawng awk hman hi a na tukmi si. Minung le minung, milai pum sung ihsin maw, nu pum sung ihsin suak cio cio rori meisa in khang awk ih zumtu kan ti awk mi a si rih ahcun tuni ah zumtu Pathian thei lomi na si ciang ti kha thei awk si awla. Zumlotu Kawl ralhrang pawl lo cun mi an meisa in khang in mi an hrem ciamco lo timi tla kha, an hrem ciamco lo timi tla kha thei awla. Nanmah CNDF le CNA pawl ih tu hi a thawknak lawng kan ti thei lo men thei. Himi hlanah nan tuah ṭhang zaw si ruangah nan tuah betmi tla si thei. Cumi te kha ka rel thiam cia lo ruangah a si theimi kan run rel maw? A si theimi. Cun nan ngamsang tla si thei. Pathian khal in hell meilipi sungah khang dingin in rak duh lomi a Fapa Jesuh Khrih in in rak tlensuahmi kan taksa le kan thlarau cu tuini ah nang in meisa in siatsuah na duh ih meisa in khang tuarter in hremnak na pek duh hrih mi vek ih lungput ruahnak mizia na nei a si ahcun Satan ai in na sual sawn ding. Satan hman hi hell meilipi sungah amah lawng feh duh ve lo so khaw. Curuangah a zumtu dangdang pawl lem hai in, sawm hai in hell meilipi sungah tlak ve dingah le tuar ve dingah mi a sawm kual ve rero si. Satan hman in hell meilipi sungah tuar a duh lo, thlak a duh ve lo. Asinain Pathian cawhkawhnak a tuar ding. Asinain kannih zumtu hringmi maw, Khrih thisen ih tlenmi veve rori meisa khang in kan tuarter awk le hremnak kan pe awmi pawl le tu hi zuk ih kan rak hmu vekin tio. Sarep rori vekin kan rak ret tummi cu riahsiat za tak si. Tu hi nunnak, hi kan ralkap pakhat nunnak a cem pang, a cem pang bet a si ah tla cun. Nan thuanthu nganmi hi a si ai cun a sang sinsin ding ih a lo ṭantu mipi pawl khat in lo phatsan men le ding ti cun ka sim cia thei lo nain mi thinlung cun danglamter le ko ding ti cun ka rak zum si. Curuangah tu ih kan hnaṭuan dan hi peng sung ih hna kan ṭuan dan, kan Falam peng te sung ih riahsiat za ummi pawl tuizan caan ah kan ti langsuakmi tlamtling lo tete khal a rak um men thei. Himi te kha tuni ah ka thinlung sungah i that thei loin in kai tangtu a si ruangah ka run phuansuahnak a si. Khatlam pawl hrangah a na deuhmi ka ṭong tla um thei, nain a dikmi a si ti tla kha lungawi ten cohlang thiam uh sila timi te tla kha run cah not bet kan rak duhmi a si. Netabik ka ṭong vet ding. Kawl ralhrang lo bak meisa khang in hremnak pek awk an um lo ih tu a pahnihnak ah CDF Hualngo le CNA pawl rinsan tahratin Hualngo CDF in mah hrinhnam peng sung lala mah tit le tit, mah thi le sa rori an khang awk ih meisa thawn hremnak pek a si timi te kha mipi in thei cia uh si, hngilh hlah uh si, thei cing uh si. Himi cu lehrulnak ding tla si cuang lo, ral awknak sosang ding khal a si cuang lo ih an tuah le an ṭuanmi cu anmah parah a thleng leh ding ruangah kan tuar lai ah a na ko ding, kan ninghan lai ah a na zet ko ding, tuar dan har zet ko ding nain tuar dan thiam tlang in timi te kha thazaang lo pek phah in CNA pawl in Falam peng sung sia an kap thannak le CNDF, ai, sorry, CDF Hualngo pawl in kan CNDF ralkap rinum rualva pahnih an hrem ih meisa an urnak thu tuni ah kan run phuansuahnak a si. Thlirtu le ngaitu nan zapi parah ka lungawi. Share nak thawn seh, comment nak thawn run bawmtu par kha ka lungawi. A ngailaitu ding pawl khalah nan parah lungawi cia timi te run sim ka duh. Malten comment ka run siar dan thusuhnak um maw um lo timi te kha. Lungawi, lungawi. Kan duh ngai ah kan khuanu le kan rualpi CDF Hualngo in an kai ih thawng an thlak. A taw ah nasa takin an thawi, an vua, to hman to thei nawn loin. Cun thawng nan suah duh len, thawng nan suah duh len, Ruby 20,000 in nan tlen awk a ṭul, an ti ih an inn ah an thlah ih anmah in cuih sin an inn ah an pek hnuah an neihmi paisa a lak sak bet ih 40,000 nan ngam len in post uh, nan tuar ding, an ti ih cutin khuaruahhar in an um nasa. Riahsiat za tak si. Himi comment te ka run siar cu ti kan thei lo ih poi nasa. Thuthar thar kan run thei le kan hlawm aw ding ih kan au suak vivo ding a si. Hiti kan au suak lo ih kan to men a si ahcun, kan Falam ram sungin a thingkung le hrampi khal in an tuar a si tu hi. Minung lawng si loin a lei le lung khal in an tuar, inn le lo khal in kan tuar, a minung khal in thisen le nunnak hliam in kan tuar rero lai fang si. Thuṭha, sorry, kan theimi thuhla update ding tete um khal si le, in run hlawm thei, mi sing zo lamah in run bia thei, in pehtlaih thei timi te, netibik ah run lo sawm phak ka rak duh. Hiti rori in CNDF in an taw a to thei loin an thawi ih nasa zetin Ruby 20,000 liamter dingin an kaihruai ti si. Thinna um nasa. Hi vek thuhla um bebet kan thei bebet la cun ti i that thei lo sinsin si. Riahsiat um ning hang um, mithi tlak si. Ziang khal si le, tuzan ah kan live kha kan run cawl hrih ding ih, tu CNDF, CDF Hualngo pawl ih hremnak kan CNDF ralkap pahnih te tla kha hitawk ih hmun ihsin upatnak kan pe hai. Upatnak sang bik kan pek, an thisen an farmi le an hma an tuarmi le meisa khang in tuni ah tuizan caan ah tu lai, atu rori khalah a si zongah tuamhlawm in thawthawt hngah cuahco in a um rero lai si timi te tla kha thei in a tuarnak kan tuarpi, a zonzaihnak le hremnak le vuakvel a tuarmi pawl kha kan tuarpi hai, kan ṭawmpi hai, upatnak sang bik kan run pe a si timi te kha hitawk hmun sin, upatnak pek kan rak duhmi si. Cule sia khal in thihnak tiang nunnak liam in kap that a tuar timi te tla kha riahsia um a neitu pawl khal an lungsia ding, an riahsia zet ding, an ninghang ve ding. Ziangahtile khualam ah sumpi neih ding timi hi, Laitlang ah sumpi neih timi hi, sum saṭil neih timi hi thil awlai si lo. Himi saṭil pakhat sia caw si maw pakhat khat a thihsan ah kan zuar a si lo ih kan zuar hmanah nu le pa taktak tla cun hmu lo cun thin hi a nuam lo ngaingai. Ziangahtile kan enkolmi maw, kan fingkhoi reromi, rawl kan pemi, kan tuamhlawm reromi a rak si ve tikah, kan itla sia kan rak nei ṭheu ih vansiat tongin, liang ah khati khan kham ah tlak in maw, kham tlang ah, kham ah tlak in khati khan, thihsanmi maw, vansiat tongmi kan rak nei ṭheu. Ka nu le ka pa cu an ṭap ṭheu si. Kan in cu nauhak deuh ti fam cu kan ṭap thiam lo ih, kan riah cu sia ve nain khat tlukin kan riah si khi tuah, kan thinna tuk lo kan ti pi cu nu le pa hrang tla cu thinna tuk si. Minung hrin, ran, minung cu sim lo maw, rannung men hmanah. Asinain tu minung mi fa rori hi tlukin meisa khang an tuar cu ti, riahsiat ziang tlukin riahsiat le ninghan za so si timi te kha, ṭong ne ti bik ah ka thin hi dam thei lo ruangah khan ka not rero, not rero ih, ka ṭong rero mi si. Hi vek ih thudik reltu tampi kan ṭul aw le a si seh law, kan rel suak vivo ding. Thuthar kan theimi ramsung kan Falam ah mitu hmaisa sim vekin thingkung hrampi khal in an tuar ih kan inn le lo khal in an tuar. A minung cu sim lo maw? Khati tluk ih kan tuar laifang a si. Chin ralhrang ih hremnak tuar rero in khuasak cuahco lai kan rak si timi te kha kan Falam peng sungte huap in runrel kan rak duhmi si. Chin rampi kan ti lo, kan Falam peng sungte ah hi tlukin kan na ih kan tuar ih, kan riahsia a si timi te kha tuni ah ṭong neta bikin nak ah runrel bet ka rak duhmi sehla nan zapi parah ka lungawi, zan ṭha sun ṭha cio le.